Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx, haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh dorngx, maaih deix ziux jienv njang, corc maaih deix yiem muangx Ziouv nyei Singx Lingh haih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maiv lamh hnamv nyei hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangv kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh. Dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangv nzauh nyei dorc-nziex, zuqc kouv buangh naanc zingh. Dorh meih nyei you-nzauh an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz hnyouv nzauh nyei mienh zuqc zuiz ndoh jienv. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Mbuo benx yietc hmuangx doic, maaih hnyouv zunh kuv fienx, bun Ziouv nyei njang gorngv lungh ndiev nyei mienh. Daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangh njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maiv lamh hnamv nyei, lorz dingx laaih mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoh haic, gauh ndoh mbuo hnamv duqv zaih nyei. Ninh bun ninh ganh nyei ndoh dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Yie kouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei hmien. Yesu ei Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Wuov zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx ndaamv njiec yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei qiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo ninh laengz dieh kouv, zoux ziangh Zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih dingc yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng gan taux haaix nyungc, yie nyei za'eix qaqv cong-mengh. Mv baac kungx ceng Yesu Giduc, gorngv ninh daaih caux paanv naanc jaax. Weic haaix nyungc ninh kouv yie duqv longx, yie maiv mengh baeqc ninh nyei en. Mv baac maaih yietc nyungc yie gengh hiuv, ninh daaih weic bun yie duqv ziangh. Oix mienh cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ziouv goux jienv bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei duqv juangc nyei naaiv, fu-sux ceng Ziouv, taaih Ziouv, bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, laengz zingh haic. Yaac Ziouv goux jienv yie mbuo, yaac bun yie mbuo dangh haih mengh baeqc Ziouv nyei waac longc yiem yie mbuo maengc hiuv duqv Ziouv nyei waac orn yie mbuo, haih ceix yie mbuo. Laengz zingh haic. Se maaih norm daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, yie gorngv taux gorngv daic oc, daic biopv fai buov. Daic naaic mbuo biopv fai buov, sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux daic naaic biopv fai buov naaic mbuo nyei hoc-dauh. Liuz sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Sorng maaih Ging-Sou nor, yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 19 yiemc, Genesis chapter 3 verse 19. Zien nyei bun mbuo mangc taux mbuo doqc liuz Ging-Sou liuz mbuo mangc muonc deix Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih mangc cing nyei, haih mangc duqv mengh nyei taux ninh nyei waac, gorngv taux ninh nyei mauv, ninh nyei mouz deic, ninh nyei za'eix bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv haaix nor. Weic zuqc Ging-Sou waac naaic mengh nyei bun taux mbuo maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo hoqc naaic hnangv nor. Maaih deix naaic ninh mbuo mv hoqc taux liuz ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo hoqc hiuv nyei mv baac ninh mbuo baac mv oix ei. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo oix tov Tin-Hungh bun mbuo haih hoqc hiuv liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo daic naaic, Ging-Sou sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Ging-Sou heuc mbuo biopv fai buov. Orqc, liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh wuov Tin Deic Douh da'3 zaang orqc, 19 yiemc. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang naaiv mbuo buatc nyei orqc, dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nyei waac liuz ninh mbuo zoux zuiz, liuz Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Liuz Tin-Hungh yietc dauh yietc dauh dingc jienv njiec orqc, liuz dingc taux m'jangc dorn orqc, dingc taux m'jangc dorn nyei zuiz. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 19 yiemc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh orqc, dingc taux m'jangc dorn nyei zuiz, ninh hnangv nor gorngv, Meih, gorngv mbuox taux Aa^ndam orqc, meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie. Tin Deic Douh da'3 zaang 19 yiemc naaiv benx mbuo nyei yietc nyungc njaaux taux mbuo gorngv taux gorngv orqc, Tin-Hungh longc nie nanv daaih. Baamh mienh hnangv nor, liuz ninh bun ninh nyei qiex mbuo, bun mbuo maaih qiex. Nzuonx seix ziangh hoc mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin orqc. Sienx Tin-Hungh mienh lingh wuonh mingh tin-dorngh nzuonx dorh Tin-Hungh caux Tin-Hungh yiem. Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh orqc, mingh yiem yiemh gen fai deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, jienv nyei bun mbuo mangc taux ih hnoi mbuo hoqc naaic nyei jauv naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh haih bun buov nyei sin nangh daaih fai mv haih nangh daaih naaic, mv zeiz dongh naaic. Issue naaic mv zeiz dongh naaic orqc. Buov nyei sin naaic Tin-Hungh haih bun nangh daaih nyei. Se gorngv orqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem wuov biauv zuqc douz buov mbuo nyei sin orqc, fai mbuo daic, fai sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mbuo zuqc mienh zorqv ninh mbuo daaih buov ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh haih bun sin nangh daaih nyei. Mv baac yie gorngv nyei naaic, tov sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo daic liuz, ninh mbuo daic liuz orqc, mv zuqc douz buov. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc hnangv naaiv zoux. Sienx Yesu nyei mienh orqc, daic liuz naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang 14 gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh aengx daaih. Ninh gorngv dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ninh gorngv leiz mv yiem Ging-Sou nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mbiauz orqc. Lingh wuonh yiem jienv tin-dorngh, mbuo mv gaengh duqv siang-sin. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc orqc, Yesu daaih da'nyeic nzunc, dongh daic mingh nyei mienh orqc, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih orqc. Dongh biopv njiec ndau deix duqv sin duqv goiv yienc daaih. Yiem wuov ndaamv-lungh orqc, mbuo nyei lingh wuonh aengx jiex daaih gapv mbuo nyei sin, siang-sin. Dongh ziangh jienv wuov deix orqc, ninh mbuo duqv goiv yienc daaih hnangv nqipv m'zing nor, duqv goiv yienc daaih yiem wuov ndaamv-lungh buangh Tin-Hungh yiem wuov. Yesu daaih da'nyeic nzunc, zorqv mbuo mangc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang naaic, ninh hnangv nor njaaux taux mbuo. Ninh gorngv Yesu daaih wuov deix, ninh dorh jienv sienx Yesu nyei mienh, dorh haaix nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, dorh ih zanc duqv ninh mbuo lingh wuonh daic mingh orqc, ninh mbuo daic mingh ninh mbuo lingh wuonh yiem tin-dorngh wuov deix, dorh jienv deix daaih, mbuo nyei sin yiem ga'ndiev ndau aengx goiv yienc nzuonx daaih. Weic naaiv jienv nyei orqc, mbuo hnangv nor liuc leiz taux mbuo nyei sin naaic. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo haih nangh nyei se gorngv douz buov zuqc mbuo, se gorngv mbuo yiem biauv douz buov zuqc mbuo orqc. Sienx Yesu mienh mv daaih gorngv zuqc mienh zorqv mingh buov fai orqc. Buov fai biopv naaic liemh zeih orqc. Buov naaic liemh zeih sin huv nzengc mi'aqv orqc. Biopv naaic manc-manc manc-manc nyei mingh. Buov se liemh zeih mv daaih gorngv sin hnangv nor liemh mbungv buov nzengc mi'aqv. Mv baac biopv naaic, sin naaic ninh ei jienv janx nyei waac heuc natural process. So ei jienv ninh ganh Tin-Hungh zeix daaih nyei, Tin-Hungh zeix daaih hnangv. Ging-Sou ninh gorngv orqc, meih yiem ndie benx daaih, meih aengx nzuonx nie. Natural process. Maiv gunv gorngv mbuo zuqc buov fai zuqc biopv fai, Tin-Hungh haih bun qaqv haih bun nangh daaih nyei. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Sienx Tin-Hungh mienh dongh daic mingh mv zuqc douz buov nyei mienh. Mv zuqc gorngv biauv buov fai douz buov lomc jiex daaih zuqc meih fai, fai mv zuqc gorngv mienh zorqv meih buov meih weic zuqc meih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo hoqc nyei naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh daic mingh nyei mienh horpc zuqc buov nyei fai horpc zuqc biopv. Eix leiz naaic hnangv nor mienh horpc zuqc buov fai horpc zuqc biopv. Yie gorngv joux waac naaiv deix yie gorngv bun mbuo muangx taux, yie gorngv taux biopv fai zangx wuov joux waac naaic dongh wuov joux waac. A'jang yie mv maengx nor gorngv taux mbuox yie orqc, biopv fai zangx maaih eix leiz gorngv mv deix naaiv mv dorh douz buov. Sueih ninh ganh orqc, naturally ninh ganh sin aengx nzuonx nie hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv orqc, buov naaic gauh hungh hec, buov naaic gauh hungh hec, buov naaic gauh zanc. Maaih mienh camv nyei zoux nyei. Nyungc baav ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ginv duqv zanc nyei jauv nyei. Mv baac yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, nzuonx seix ziangh hoc naaic mv zeiz benx dongh ziangh hoc mbuo ginv zanc nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, nyungc baav yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc gauh zanc deix mbuo longc naaic oc. Mv baac yietc nyungc nzuonx seix naaic mbuo mv zeiz gorngv ginv zanc nyei jauv zoux. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv daic mingh nyei mienh nyei sin naaic oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor zoux. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih buo diuc jauv mbuo hoqc nyei naaic. Da'yietv oc, mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo haih ei jienv zoux. Da'nyeic nyungc, mbuo mv oix hiuv duqv oc, liuz mbuo yaac mv ei. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo yaac mv oix ei. Da'faam nyungc oc, mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuo baac baac maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, yiem liuc leiz taux dongh nzuonx seix nyei sin. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih hoqc liuz gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei weic bun mbuo oc, weic zuqc haaix nyungc? Gorngv taux sienx Yesu nyei mienh daic, mbuo oix mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux, hnangv nor njaaux taux, fai gorngv hnangv nor yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux daic nyei mienh naaic ninh hnangv nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zuqc cai gorngv zuqc hnangv nor zoux nyei. Mangc gaax Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux taux gorngv daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor liuc leiz taux ninh mbuo nyei sin. Yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc ninh mbuo hnangv nor liuc leiz taux. Yie ganh nyei sienx fim nor, yie ganh hoqc taux Ging-Sou jauv yie buatc taux nor, yie sienx gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv ninh mbuo ganh daic mingh oc, Ging-Sou njaaux gorngv heuc mbuo zuqc biopv fai zangx. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou nor mv maaih norm dorngx gorngv taux buov nyei jauv. Nzunc nzunc buov yiem naaiv Ging-Sou naaiv benx dingc zuiz nyei jauv. Benx dingc zuiz. Ih hnoi yie bun mbuo mangc duqv cing, mangc duqv mengh nyei yiem naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux. Tin-Hungh ganh gorngv mbuox Aa^ndam oc, weic zuqc meih se yiem nie benx daaih oc, meih oix zuqc nzuonx nzunc nie. Naaiv naaic biux mengh bun mbuo hiuv duqv taux oc, sin oix zuqc sueih nzuonx benx nie nyei, mv zeiz buov. Naaiv naaic yie bun mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo mangc loz-ngaengc waac nyei nyungc zeiv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc yiem siang-ngaengc waac nyei nyungc zeiv. Da'faam nyungc oc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor bun cing gorngv heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih mienh nzuonx seix mingh, maaih mienh daic naaic, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz wuov dauh mienh nyei sin. Maaih mienh zoux i nyungc dorngc oc, mbuo sienx Tin-Hungh maaih deix ba'laqc zoux jiex ndaangc, maaih deix ba'laqc zoux mv jiex, mv zoux mv gaux yaac haaix. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnangv nor zoux daaih benx doix-diuc nyei, benx doix-dangc nyei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hoqc nyei se naaic hnangv haaix nor liuc leiz taux norm sin dongh nzuonx seix nyei mienh. Da'yietv yie bun mbuo mangc taux oc, yiem Old Testament, Old Testament nyei example fai gorngv loz-ngaengc waac nyei nyungc zeiv. Da'yietv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh zoux sienx Tin-Hungh mienh, dongh mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo naaic gaax oc, yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc, yiem Old Testament nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo biopv zangx fai oc, ninh mbuo biopv fai zangx fai ninh mbuo buov. Mbuo naaic taux joux waac oc, liuz naaiv wuov zanc mbuo nzuonx mingh doqc taux deix Ging-Sou aqv. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo doqc yiem Tin Deic Douh mingh taux oc, mbuo Maa^laa^ki Sou oc, mbuo mv buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh maaih mienh gorngv heuc dorh mingh buov. Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv haaix nor gorngv taux deix jauv naaic mengh nyei mbuox mbuo oc. Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou naaic, mbuo buatc nyei loz-ngaengc waac Old Testament naaic, ninh mbuo nyei mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mouz laanh mienh ninh mbuo zangx fai ninh mbuo biopv, ninh mbuo nyei fingx naaic dorh mingh an mbaengx kuotv fai oc hnangv nor, bun sin ganh wuov ninh ganh huv njiec hnangv. Mv maaih gorngv longc douz buov nyei jauv. Buov nyei mienh naaic yiem naaiv Ging-Sou nor, nzunc nzunc buov naaic yiem naaiv Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac yie gorngv taux, yiem loz-ngaengc waac nzunc nzunc buov naaic benx dingc zuiz, benx zuqc Tin-Hungh dingc zuiz oc. Se gorngv mbuo doqc taux naaiv, mbuo hoqc taux naaiv nor, mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo mv buov taux oc, daic mienh nyei sin, zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo buov hnangv. Apc^laa^ham mbuo buatc nyei oc, Apc^laa^ham, mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh oc, da'yietv jiex dauh ninh jiez gorn taux Apc^laa^ham ong-taaix-ngaeqv wuov. Apc^laa^ham dorh ninh nyei auv Saalaa mingh zangx yiem Makv^mbe^laa nyei mbaengx-kuotv, Tin Deic Douh 23 zaang 19 yiemc. Mv dauh mienh nyei nyungc zeiv oc, Apc^laa^ham naaiv zoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oc, zoux I^saa^laa^en nyei ong-taaix-ngaeqv. Ninh zoux nyei nyungc bun fangx mbuo mangc taux mv dauh mienh naaiv Tin-Hungh oc ken ninh cuotv daaih. Yietc dauh benx yietc fingx mienh nyei gorn oc. Ninh auv nzuonx seix, ninh nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc. Liuz ninh gorngv taux gorngv ninh oix longc nzong ndau, longx jiex wuov nzong ndau biopv ninh auv, zangx ninh auv, dorh ninh auv mingh an wuov mbaengx-kuotv fai biopv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mienh gorngv, Ov, meih naaic nyungc-nyungc maaih nzengc, meih zoux yietc dauh domh jien oc. Meih mv zuqc longc haaix nyungc, yie mbuo mv longc nyaanh zuov, longc haaix nzong ndau longx jiex nyei ndau maah bun meih aqv. Ninh gorngv mbuox wuov deix oc, Laengz zingh meih mbuo camv haic, mbuo nyei hnyouv gengh ndaauv bun yie. Mv baac yie naaic mv haih biopv nyei auv weic zuqc zuov baeqc duqv nyei ndau. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc haaix nor dangh mienh haih mangc daiv ninh, meih ganh nyei auv yaac mv liuc leiz. Ninh gorngv mbuox yie, Tov bun yie oc, yie hiuv duqv mbuo hnyouv ndaauv haic. Ninh ndoqv njiec daaih mbuox ninh mbuo, Mv baac yie oix bun mbuo maaic dongh longx jiex wuov nzong ndau bun yie, liuz ei jienv maaic ndau nyei jaax-zinh. Liuz bun mienh mv haih gorngv, gorngv dauh mienh naaic ninh goiv la'guaih zoux hnangv, mv liuc leiz taux, bun ninh mbuo haih mangc daiv ninh, haih mangc daiv Tin-Hungh nyei mienh. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo gorngv ninh maaiz nzong ndau biopv ninh auv naaic 400 norm nyaanh norm, nyaanh junh, talent. Naaiv 10 pau nyei nyaanh oc, ih jaax hnoi nyaanh naaic, mbuo hiuv duqv nyaanh haaix jaax nyei nzong ndau naaic. Liuz maaiz daaih biopv ninh auv yiem naaic. Mv daaih gorngv biopv ninh auv yiem naaic hnangv, ninh nzuonx seix nqa'haav Apc^laa^ham nzuonx seix mingh oc, ninh nyei dorn I^sakc caux I^saa^maa^en yaac dorh ninh mingh wuov norm kuotv oc, nitv jienv ninh auv caux ninh auv yiem wuov deix dorngx biopv wuov. Liuz mv daan hnangv, yiem loz-ngaengc waac naaic, laanh laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic oc, ninh mbuo nzuonx seix naaic, ninh mbuo dorh mingh zangx fai dorh mingh biopv hnangv. dorh mingh an wuov mbaengx-kuotv fai dorh mingh zangx hnangv, mv maaih dauh buov. Mbuo mangc taux oc, maaih dauh m'sieqv dorn ninh mbuo heuc Rachel, maaih dauh heuc Leah, maaih dauh heuc I^sakc oc, maaih dauh heuc Rebekah, Jacob, Miriam, Mose, Aaron, Joshua, Gideon, Samson, Saa^mu^en, Ndaawitv, Solomon, E^li^saa. Mouz laanh mienh oc, yiem naaiv loz-ngaengc waac dongh ninh mbuo douc Tin-Hungh waac mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gan Tin-Hungh mienh, mouz laanh mienh ninh mbuo biopv, ninh mbuo zangx hnangv. Mv maaih yietc dauh buov jiex. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv Yosepv oc, ninh ziangh duqv 110 hnyangx liuz oc, yiem wuov I^yipv Deic-Bung liuz, ninh jiex seix mi'aqv. Ninh jiex seix mi'aqv hnangv nor, ninh mbuo zorqv ninh sin mingh ziemx jienv ndie. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv Tin-Hungh oix bun yie mingh wuov norm deic-bung, dongh Tin-Hungh oix laengz bun norm deic-bung. Yie daic mingh yie mv gaengh duqv mingh oc, mv baac mbuo liouh jienv nyei sin. Dieh hnoi mbuo mingh nor, mbuo gaeng jienv nyei sin, nyei mbungv mingh wuov biopv, dongh mbuo Tin-Hungh laengz bun norm dorngx. Nqa'haav mbuo mangc oc, Tin Deic Douh wuov mbuo buatc nyei oc, nqa'haav Mose cuotv I^yipv Sou oc, ninh mbuo cuotv, ninh mbuo gengh gaeng jienv ninh nyei sin mingh, bun cing mbuo gorngv cuotv hungh hec gorngv cuotv buov liuz dorh jienv dien mingh duqv mi'aqv. Mv baac ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv buov, ninh mbuo heuc liouh jienv ninh sin hnangv nor dorh jienv mingh biopv dongh ninh mbuo Tin-Hungh laengz bun nyei dorngx. Hungh hec nyei bun ninh mbuo buov oc, ninh nyei sin, mv baac ninh mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh mbuo liouh jienv ninh sin dorh jienv mingh biopv. Naaiv zorqv mbuo mangc taux Tin Deic Douh mbuo buatc mengh nyei oc. Tin-Hungh, mbuo buatc Mose ganh nyei maengc hnangv nor. Mose, Tin-Hungh ganh biopv ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Nebo Mbong oc, ninh gorngv Ziouv nyei bou, Mose, ziouc yiem Mo^apc Deic-Bung nzuonx seix hnangv Ziouv gorngv wuov nor. Mbuo buatc nyei oc, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mv duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac oc. Laengz ngaengc waac wuov nzong ndau. Liuz ninh nzuonx seix yiem wuov mbong gu'nguaaic oc. Liuz Ziouv ziouc zorqv ninh nyei sei zangx jienv wuov Mo^apc Deic, yiem Mbetc^mbo^o Zingh doix ngaanc nyei horngz. Mv baac taux ih zanc hnoi maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv ninh yiem haaix. Mbuo buatc oc, yiem Yu^ndaa buonv sou ninh gorngv mienv daaih nzaeng ninh nyei sin oc. Bun mbuo mangc taux naaic, gorngv biopv oc, buov liuz zungv gauh hungh hec oc, mienh lorz mv buatc ninh sin nor, buov liuz zungv hiuv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh biopv ninh, zangx ninh oc. Se gorngv Tin-Hungh oix buov nor hungh hec nyei bun ninh, bun douz njiec daaih buov ninh duqv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh zangx ninh, biopv ninh oc. I^saa^laa^en nyei mienh naaic mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo zaangc caux mbuo ih hnoi naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh waac gorngv biopv fai zangx, yie daaih longc daaih dongh wuov joux waac mingh oc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo nyei sin mv zuqc douz buov. Mv gunv ninh mbuo dorh mingh dapv mbaengx-kuotv, ih zanc mbuo mienh maaih oc, corc mbuo gorngv taux zangx, ninh mbuo fingx naaic zoux daaih hnangv mbuo nor, ninh mbuo dorh mingh dapv mausoleum. Ninh mbuo buatc nyei ndau naaiv maaih nyei, mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo dapv jienv benv, dapv jienv wuov norm biauv oc. Naaic hnangv nor, I^saa^laa^en mienh ninh mbuo zangx naaic nzengc hnangv nor, ninh mbuo mv an njiec ndau. Mv gunv gorngv an njiec ndau fai an benv fai an gu'nyuoz biauv fai maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv zuqc douz buov nyei, ninh mbuo mv dorh sin mingh buov. Weic zuqc haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh mv dorh sin bun douz buov oc? Weic zuqc maaih jienv nyei. Aav dangh mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux oc. Liuz ih jaax hnoi mbuo buatc nyei, maaih ziex nyungc zoux daaih mbuo buatc oc. Deix baav mbuo mv hiuv duqv liuz nor mbuo zoux oc. Deix baav mbuo hiuv duqv nyei mbuo baac zoux fai, fai deix baav se gorngv mbuo hiuv duqv nor, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux New Testament example, siang-ngaengc waac nyei nyungc zeiv. Mbuo yaac zuqc naaic taux mbuo ganh oc, loz-ngaengc waac ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor siang-ngaengc waac ziangh hoc ni, yiem New Testament nyei ziangh hoc ni, sienx Tin-Hungh nyei mienh, jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo biopv zangx fai ninh mbuo buov. Ging-Sou yiem siang-ngaengc waac nor, hnangv haaix nor gorngv taux mienh daic mingh, ninh mbuo hnangv nor liuc leiz taux ninh mbuo nyei sin. Yiem siang-ngaengc waac nyei jiu-baang mienh oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuo muangx longx deix. Ging-Sou ninh gorngv, yiem siang-ngaengc waac jiu-baang mienh maaih deix gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix gan longx Tin-Hungh nyei mienh dorh Saa^taa^fen nyei sei mingh zangx fai mingh biopv. Ninh mbuo biopv liuz ninh mbuo hnyouv nzauh haic, njiec qaqv nyiemv mbiouh youh nyei. Saa^taa^fen naaiv yietc dauh mienh dongh da'yietv jiex dauh zuqc mienh zong daic ninh weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh oc. Mienh zong daic ninh weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh liuz, wuov nzunc hnoi nor, dongh maaih sienx Tin-Hungh longx nyei mienh dorh ninh nyei sin mingh biopv fai dorh mingh zangx. Mbuo buatc naaic yiem Gong-Zoh sou 8 zaang 2 yiemc, Yesu ganh nyei maengc zungv horpc zuqc zoux nyungc zeiv bun taux mbuo oc. Doz benx dauh baamh mienh dorh ninh nzuonx seix ziangh hoc mbuo buatc nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo dorh ninh mingh zangx jienv wuov kuotv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem siang-ngaengc waac naaic mbuo zangx fai mbuo biopv naaic weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, kuv fienx naaic hnangv ninh gorngv, yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Baulo gorngv oc, Baulo gorngv taux kuv fienx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx kuv fienx naaic hnangv nor. Gauh longc jienv jiex se hnangv naaiv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor oc. Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz zuqc daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc. Daan mbuo sienx nyei kuv fienx oc, dongh mbuo sienx kuv fienx zungv gorngv taux gorngv daic mingh biopv jienv, da'faam hnoi paan ndaangh daaih. Yesu ganh zoux nyungc zeiv, Saa^taa^fen ganh zoux nyungc zeiv. Mbuo jiex wuom nyei leiz aac, fih hnangv yaac jiex wuom nyei leiz naaic hnangv nor. Jiex wuom nyei leiz mbuo caux Yesu Giduc daic mingh biopv jienv weic mbuo duqv siang-maengc. Lomaa Sou 6 zaang 4 yiemc, Ko^lo^si Sou 2 zaang 12 yiemc. Daic caux biopv jienv oc, bun mbuo mangc taux daic caux biopv jienv naaic benx kuv fienx, daic caux biopv jienv naaic benx jiex wuom nyei fangx bun taux mbuo. Mbuo mangc taux mv maaih taux gorngv taux buo jauv. Mbuo dorh daic nyei mienh oc, mingh zangx fai mingh biopv naaic, biux mengh taux yiem Siang-Ngaengc Waac naaiv, biux mengh taux gorngv tongx nimc nyei jauv. Tongx nimc jauv mbuo buatc nyei oc, mv dauh mienh zuqc ninh mbuo zong daic liuz, dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix tongx nimc ninh nyei sin oc, tongx nimc ninh nyei zoux nyei jauv liuz dorh ninh mingh zangx jienv dorh mingh biopv. Biopv naaic biux mengh taux taaih fai tongx nimc oc, taux daic mingh wuov dauh mienh nyei sei. Biopv oc, hnangv yie gorngv nor, sueih jienv oc, mbuo mienh nyei waac, Janx nyei waac gorngv natural process, sueih jienv ninh ganh, ninh ganh huv njiec, ninh ganh sin nqaai njiec hnangv nor. Mv zuqc baamh mienh tengx ninh zoux siepv nyei eix leiz naaic hnangv nor aqv. Zien nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zien nyei daic nyei sin naaic, maaih deix mienh gorngv zien daic nyei sin naaic ninh mv hiuv duqv lorqc. Daic mingh nyei sin naaic ninh mv hiuv duqv haaix nyungc. Yie haiz maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor gorngv, daic mingh naaic mv hiuv duqv haaix nyungc, mienh oix zoux hnangv nor baac. Mv baac sin zinh ndaangc oc, meih daic nyei ziangh hoc naaic, meih nyei sin naaic benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Ndaangc meih daic naaic, meih sin naaic benx Singx Lingh nyei biauv, benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 26 yiemc ninh gorngv sin qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin mbuo daic. Weic naaiv mbuo hnangv nor zoux mbuo nyei sin dongh mbuo daic liuz naaic jienv bun taux mbuo nyei. Lugaa Sou da'betv zaang 52 taux 56 gorngv fih hnangv nyei oc. Weic zuqc mbuo Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin daaih, maiv gunv gorngv lingh wuonh leih sin mi'aqv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin daaih, ninh longc nie nanv daaih ninh zeix mbuo daaih. Mv gunv gorngv Tin-Hungh leih mbuo nyei sin mi'aqv, lingh wuonh leih mbuo nyei sin mi'aqv oc. Mv baac mbuo mv horpc zuqc gorngv sueih mbuo nyei sin ganh huv, mbuo zuqc sueih mbuo ganh sin huv, mv horpc zuqc gorngv liemh zeih daaih buov. Taaih taux dongh Tin-Hungh zoux mbuo nyei jauv. Buov daic mingh nyei mienh nyei sin naaic buatc mv caux Tin-Hungh nyei waac doix-diuc. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei, yaac mbuo zuotc taux zinh ndaangc, yaac mv zuotc taux zinh ndaangc loz nyei jauv, loz-ngaengc waac nyei mienh zoux, yaac mv zuotc taux siang-ngaengc waac mienh zoux nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei oc, zorngv mbuo buov naaic aqc duqv benx kuv nyungc zeiv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic liuz paan nangh daaih, mbuo nyei sin hnangv nor, aengx duqv paan nangh daaih goiv yienc mingh taux hnangv nor, naaic mbuo hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux. Zorngv mbuo tongx nimc nyei mbuo nyei sin gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc, naaic mbuo hnangv nor zoux. Mienh naaic taux deix oc, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo muangx jienv naaiv. Gorngv taux biopv nyei jauv hnangv oc, gorngv taux mbuo nyei sin daic liuz nangh daaih hnangv nor. Daic mingh nyei sin, gorngv daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin se huv nyei. Daic nyei sin, gorngv daic mingh aengx nangh daaih nyei sin se maiv haih huv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh daaih nyei sin se nzueic. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orqv nyei sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orqv sin, maaih orqv nyei sin, ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 42 mingh taux 44 oc. Daan i ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux zuqc biopv nyei sin, zuqc biopv nyei sin, zuqc biopv nyei sin, zuqc biopv nyei sin. Mv maaih gorngv taux gorngv zuqc buov nyei sin oc. Zuqc biopv nyei sin, zuqc nangh daaih nyei sin. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux biopv wuov joux waac dorh daaih beiv taux nyim oc. Ging-Sou ninh gorngv, mv maaih haaix dauh zorqv ninh mbuo nyim daaih liuz buov qui nzengc daaih oc, liuz biopv njiec ndau. Mv maaih haaix dauh nor zoux. Mv baac mouz laanh mienh oc, dorh ninh mbuo nyim daaih biopv njiec ndau liuz, nyim huv liuz oc, nyim se aengx guqc nyaah cuotv daaih benx siang. Mv gunv mbuo zuangx haaix nyungc baac, haaix nyungc nyim mbuo zuangx cuotv wuov nyungc. Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei maengc sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo nyei sin naaiv mbuo zuqc biopv njiec ndau daaih guqc nyaah cuotv daaih, liuz benx siang cuotv daaih, liuz mbuo nyei lingh wuonh cuotv daaih aengx gapv mbuo nyei sin. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Ging-Sou bun fangx oc. Ninh gorngv mbuo mv buov jiex, ninh gorngv daic aengx nangh daaih. Baulo gorngv taux hnangv nor, daic mingh nangh daaih hnangv mbuo zuangx nyim, mbuo nyei sin naaic zuangx njiec, biopv njiec ga'ndiev ndau naaic hnangv zuangx nyim nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 37 taux 38 hnangv nor, mbuo nyei hnangv nor zuangx njiec, ninh gorngv biopv jienv nyei nyim huv cingx daaih haih guqc nyaah. Ninh gorngv taux gorngv weic naaiv mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc biopv weic bun mbuo haih goiv yienc daaih guqc nyaah nyei jauv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo nyei sin naaic zuangx njiec ndau, biopv njiec ndau naaic hnangv guqc nyaah nyei jauv nor, hnangv zuangx njiec daaih nor, mbuo mv buov liuz mbuo nyei nyim cuotv daaih biopv njiec, mbuo dorh mbuo nyei nyim an njiec ga'ndiev liuz, nyim se daaih huv daaih, liuz se daaih guqc nyaah cuotv daaih. Zaangc zienh nyei mienh oc, naaiv naaic zoux haaix nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo buov ninh mbuo sin oc. Da'yietv zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sin naaic hoic ninh mbuo, sin naaic hoic mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo oc, ninh mbuo oix leih ninh mbuo nyei sin. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo daic nor, ninh mbuo gengh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo sin, ninh mbuo zuqc buov guangc ninh mbuo sin mingh. Ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, Eastern religion naaic hnangv nor, ninh mbuo zuqc buov guangc ninh mbuo sin weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv ninh mbuo sin corc yiem jienv nor, ninh mbuo lingh wuonh naaic mv haih leih ninh mbuo sin. Zaangc zienh nyei mienh hnangv nor, zaangc zienh nyei mienh naaic ninh mbuo nzauh taux oc, ninh mbuo nyei sin naaic deix baav zuqc waaic fai ni, zuqc haaix nyungc fai ni. Mbuo mienh nor deix baav ninh mbuo laaic duqv baengc oc, zinh ndaangc maaih nyungc baengc nor, buov liuz nor haih ndutv naaic. Ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh hnangv nor, zaangc mienv nyei mienh naaic maaih nyungc baengc nor zuqc buov nor se haih ndutv. Ninh mbuo mv hiuv duqv nziaamv-fei jauv oc. Ninh mbuo hiuv duqv taux naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, wuov zanc Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh nyei bieiv qiex, qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc panh nangh daaih. Naaiv haaix nyungc mienh oc? Dongh mbuo nyei sin oc. Sienx liuz Yesu nyei mienh, dongh mbuo sin biopv njiec ndau mienh oc, dongh Tin-Hungh daaih da'nyeic wuov nzunc nzatc mbui nyei oc, liuz daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo ziouc panh nangh daaih, ninh mbuo nangh daaih oc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc daaih, liuz mbuo nyei lingh wuonh aengx daaih gapv zunv oc, mbuo nyei sin. Daaih Tin-Hungh hnangv nor zoux oc, yie mv hiuv duqv, mv baac zorqv Tin-Hungh haih nanv nie daaih bun ninh qiex mbuo haih benx baamh mienh, ninh haih zoux nyungc-nyungc. Naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux sienx liuz Giduc nyei mienh oc, daic mingh nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Weic naaiv mbuo jienv bun mbuo liuc leiz longx mbuo nyei sin, weic zuqc mbuo nyei norm sin naaiv aengx panh nangh daaih, aengx benx siang-sin. Weic naaiv camv nyei maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic liuz ziouc duqv siang-sin. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux hnangv nor. Buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv jiex doqc bun mbuo mengh nyei oc. Daic liuz sienx Tin-Hungh mienh dorh Yesu daaih wuov nzunc, ninh mbuo se daaih duqv panh nangh daaih, ninh mbuo se daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh daaih duqv benx siang-sin. Maaih mienh oix gorngv oc, biopv fai buov naaic sueih mienh. Maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih deix hnangv nor, sueih fingx, haaix deix fingx hnangv nor zoux sueih bieqc mienh. Sueih dorngx oc, deix baav maiv dorngx gaux fai sueih nyaanh gaux, maaih deix naaic deix baav maiv nyaanh gaux. Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Giduc nyei mienh mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Yie buatc Ging-Sou mengh nyei yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac zoux nyei nyungc zeiv naaic, zangx fai biopv naaic benx Janx nyei waac gorngv benx norm, benx dongh Ging-Sou zoux nyei sic. Buov yiem Ging-Sou nor, norm-norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaiv buov naaiv benx dingc zuiz. Yiem Ging-Sou naaiv njaaux taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zeiz buov nyei mienh. Kungx zuqc dingc zuiz mienh buov hnangv. Yie bun mbuo mangc taux weic haaix nyungc. Deix baav mbuo mv buatc taux nyei naaic, mv baac mbuo mangc taux, mbuo muangx taux weic haaix nyungc oc, weic haaix nyungc buov naaic maaih eix leiz bun taux dongh zaangc zienh nyei mienh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou naaic dongh ninh buov nyei mienh. Yiem Ging-Sou naaic, zuqc douz buov nyei eix leiz naaic gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz. Yie saauv bun mbuo muangx, mbuo koi mv hingh lorqc. Mv baac yie bun mbuo mangc taux Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Ko^mo^laa nyei zuiz longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh wuov deix mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buov buangh nyei. Naaiv yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc oc, yiem Siang-Ngaengc Waac Bide funx nzuonx mingh gorngv taux zinh ndaangc. Zinh ndaangc mv norm fingx mienh, mv norm laangz mienh weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh longc douz buov qui nzengc ninh mbuo mingh weic donv taux mbuo, mbuo weic mbuo simv nqoi mv duqv zoux waaic nyei sic. Naaic ninh gorngv taux oc, ninh mbuo longc douz buov qui nzengc. Liuz mbuo mangc taux oc, aengx maaih dauh mienh, Aalon nyei dorn oc, Naandapc caux Aa^mbi^li^hu. Mv dauh mienh naaiv domh sai mienh nyei dorn oc. Ninh mbuo mv ziux Ziouv hatc nyei waac zoux, ziouc bun douz cuotv daaih, Tin-Hungh bun douz cuotv daaih buov ninh mbuo, ziouc yiem Ziouv nza'hmien daic mi'aqv. Lewi Sou da'10 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc. Ninh mbuo zoux domh sai mienh oc, ninh mbuo horpc zuqc goux dongh zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mv baac ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh bun douz liemh zeih njiec daaih buov qui nzengc ninh mbuo mingh. Mv daan hnangv, mbuo buatc lorqc aengx maaih deix mienh. Maaih dauh mienh heuc Kolaa. Kolaa caux 250 dauh mienh oc. Ninh gorngv aengx maaih douz yiem Ziouv cuotv daaih buov qui nzengc dorh hungh mingh fongc horc wuov deix, dorh hungh mingh fongc horc wuov deix 250 dauh mienh. Kolaa caux 250 dauh mienh oc, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh nyei douz njiec daaih buov qui nzengc ninh mbuo. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv yiem ziangh maengc daan, wuov dauh zuqc zoi njiec. Ninh gorngv zoi njiec oc, zoi njiec norm douz naaic yietc liuz mv daic nyei douz-koiv deic nyuoqc oc. Zuqc douz buov naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc douz buov. Nqa'haav setv mueiz ziangh hoc, Mose mbuo buatc nyei, yiem wuov mbong ninh njiec mingh. Ninh zorqv jienv 10 diuh lingc oc, wuov mbong ninh njiec mingh. Buatc mv deix mienh oc, buatc mv deix mienh ninh mbuo zaangc zienh longc jiem zoux daaih, zoux ngongh daaih zaangc. Liuz zorqv mv norm jiem oc, zorqv mv dauh ngongh jiem daaih buov muonc nzengc daaih oc, bun mv deix mienh hopv weic zuqc dingc ninh mbuo zuiz. Ging-Sou naaic gorngv jienv oc, Ging-Sou heuc mbuo zuqc buov nzengc miuc-fangx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mienh zuqc gorngv buov nzengc mbuo zaangc nyei zien oc. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo maaih nyei mienv nyei jauv mbuo buov nzengc, mv gunv haaix nyungc baac weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo zoux jienv hnangv nor. Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang 25 yiemc ninh gorngv heuc mbuo buov nzengc miuc-fangx nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo maaih zaangc zienh nyei mienh camv nyei oc, buov daic mingh nyei mienh. Maaih deix corc buov ziangh jienv nyei mienh, maaih nyei ninh mbuo dorh ziangh jienv mienh mingh ziec oc. Naaiv naaic benx nyungc hnangv mbuo buatc taux India nyei janx fai Eastern religion, ninh mbuo naaic hnangv nor buov. Camv nyei ninh mbuo buov weic zuqc hnangv yie gorngv nor, leih ninh mbuo nyei sin, fai ninh mbuo maaih baengc daaih laaic duqv buov daaih liuz haih ndutv deix baengc, fai ninh mbuo sienx naaic zorpc jienv ninh mbuo zienh nyei jauv zoux. Liuz zanc maaih sienx Tin-Hungh mienh camv nyei, zinh ndaangc ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo mv baac corc hnangv nor zoux. Naaiv jienv yaac mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo gamh nziex jienv ninh mbuo baengc haih jiex mbuo fai, sortv maaih maaih nziaamv-fei oc, meih daaih dongh wuov dauh domh mienh mv gunv meih hnangv nor zoux baac, sortv maaih maaih nziaamv-fei daaih baav haih jiex nziaamv-fei nyei, mv gunv meih buov mv buov baac, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc buov hnangv nor. Maaih yietc norm dorngx nyei naaiv, Tin-Hungh ninh gorngv taux ninh buov Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo jangx duqv oc, yiem Yo^su^waa Sou, Yo^su^waa da'7 zaang 24 taux 25 oc. Mbuo buatc nyei jienv nyei oc, mv dauh ninh mbuo bieqc taux Ye^li^ko oc, ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac mv duqv zorqv, haaix nyungc baac mv duqv zorqv oc. Mv baac mv dauh mienh heuc Aa^gan oc. Aa^gan naaiv ninh bieqc taux ninh buatc ga'naaiv longx ninh mauv ninh mueic jienv ninh zorqv daaih oc. Liuz zorqv daaih mingh bieqc ninh nyei liuh mingh wetv bingx jienv. Liuz ninh mbuo nyei mienh mingh wuov mborqv jaax, Ai oc, mingh wuov mborqv jaax, liuz zuqc daic camv gorx, weic zuqc ninh zoux nyei zuiz ninh mbuo zuqc daic camv gorx. Liuz nqa'haav ninh mbuo mborqv ninh gorngv, Ziouv aah, zoux haaix nyungc yie mbuo suei? Ziouv gorngv nzuonx mingh mangc gaax mbuo nyei laangz mienh, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic yiem mbuo nyei dorngx. Ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo zaah mingh zaah daaih oc. Yo^su^waa gorngv mbuox wuov dauh, ninh gorngv, Meih weic haaix diuc, ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih oc, zorqv duqv Aa^gan daaih, meih weic haaix diuc dorh zeqc naanc daaih bun yie mbuo? Ih hnoi Ziouv oix bun meih zuqc zeqc naanc aqv. Zuangx I^saa^laa^en Mienh ziouc longc la'bieiv zong ninh daic. Wuov dauh mienh zoux zaqc liuz, ninh hoic ninh mbuo fingx mienh oc, liuz hoic ninh mbuo fingx mienh daic camv oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zong ninh daic liuz, liemh ninh nyei biauv zong nyei mienh caux ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv yietc zungv ninh mbuo longc la'bieiv zong yaac longc douz buov nzengc. Zuangx mienh aengx zorqv la'bieiv ndui jienv Aa^gan nyei sei benx yietc domh ndui la'bieiv taux ih jaax hnoi. Maaih leiz gorngv ninh mbuo mangc nor buatc ndui ninh mbuo buov daaih yiem wuov, weic zuqc benx dingc zuiz nyei jauv. Liuz ninh mbuo mingh taux mborqv jaax ninh mbuo ziouc hingh mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Da'yietv kang dongh wuov dauh mienh zoux zuiz hnangv nor. Liuz buov naaiv mbuo buatc oc, cing nyei benx taux dingc zuiz jauv. Tin-Hungh ninh gorngv ninh oix buov orqv mienh. Ninh gorngv ninh oix buov orqv mienh yiem Matv^tai Sou 13 zaang 30 yiemc ninh gorngv orqv nyei mienh oix zuqc buov oc, zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Yiem deic nyuoqc zuqc mv haih daic nyei douz buov jienv. Lugaa Sou mbuo buatc nyei, wuov dauh butv-zoih mienh dongh ninh mv sienx Tin-Hungh aqv, ninh ndortv yiem yiemh gen wuov, zuqc douz buov jienv kouv haic. Ninh gorngv taux naaic bun mbuo oc, dongh mv daic nyei douz. Zoux buov nyei jauv naaic bun mbuo mangc duqv cing nyei. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Maaih mienh nzuonx seix mingh oc, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz taux ninh mbuo nyei sin-seix, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz taux ninh mbuo hnangv nor zoux daaih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Yie sienx gorngv yiem tin deic douh wuov buonv sou naaic, haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hoqc naaic yiem naaic. Yiem tin deic douh wuov buonv sou nor, haaix nyungc baac jiez gorn nyei naaic. Hoqc taux maengc nyei gorn, mbuo hiuv duqv gorngv maengc nyei haaix ndau jiez gorn daaih, baamh mienh haaix ndau jiez gorn daaih mingh tin deic douh, gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Hoqc taux zuiz nyei gorn yiem haaix ndau, mbuo mangc taux zuiz haaix ndau jiez gorn nyei tin deic douh. Liuz mv daan naaiv, mbuo mangc taux dorng jaa nyei gorn oc, mbuo dorng jaa daaih mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux, mbuo mingh taux tin deic douh, gorngv taux dorng jaa, jaa Tin-Hungh liepc jaa yiem haaix. Yiem tin deic douh naaiv mv daan gorngv hmuangv doic nyei gorn, njoux en nyei gorn, hungh jaa nyei gorn oc, gorngv taux gorngv waac nyei gorn, zoux haaix nyungc mbuo maaih ziex fingx mienh maaih ziex nyungc waac. Yiem naaic hoqc taux yiem naaic tin deic douh oc. Gorngv zoux haaix nyungc, yiem naaic tin deic douh mv baac hoqc taux daic nyei gorn, zoux haaix nyungc zuiz bun mienh zuqc daic. Mbuo buatc nyei oc, aav lamh daic caux daic liuz mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yiem tin deic douh 49 zaang mingh taux 50 zaang. Mv deix i zaang Ging-Sou naaiv Tin-Hungh lengc jeiv longc i zaang Ging-Sou njaaux taux ninh nyei mienh, daic mingh nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh hoqc taux naaiv oc. Da'yietv nyungc mbuo zorqv mbuo mangc taux 49 zaang taux 50 zaang nor, da'yietv nyungc daic mingh nyei mienh oc, liuz mbuo hnangv haaix nor liuc leiz taux dauh mienh nyei sin ndaangc ninh daic, liuz ninh daic liuz, biopv liuz mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc oc, ndaangc daic oix zuqc maaih waac gorngv mbuox fai paaiv. Ging-Sou mengh nyei mbuox taux naaiv oc. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mbuo maaih hnangv nor zoux nyei. Ndaangc mbuo nzuonx seix, mbuo hiuv duqv mbuo aav lamh nzuonx seix naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zuqc maaih waac gorngv, maaih paaiv. Ih jaax hnoi Meiv Guoqv deic-bung maaih will, maaih sou fiev jienv gorngv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yaakopv zoux nyungc zeiv bun mangc. Yaakopv heuc ninh nyei dorn mbuo daaih nzoih. Ninh gorngv oc, Meih mbuo daaih gapv zunv yie naaiv. Yie oix gorngv nqa'haav hingv meih mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Ninh gorngv yiem wuov, ninh gorngv, Yie aav lamh daic aqv. Yie oix gorngv taux nqa'haav laai nyei sic. Nqa'haav laai nyei sic mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc liuc leiz. Tin Deic Douh 49 zaang da'1 yiemc. Da'yietv nyungc mbuo mouz laanh mienh zoux mbuo gox deix naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc maaih paaiv nyei waac. Da'nyeic nyungc mouz laanh mienh oc, ndaangc mbuo daic liuz, wuov zanc mbuo zuqc maaih paaiv waac. Daic nyei ziangh hoc, da'nyeic nyungc ninh mbuox ninh dorn-jueiv mbuo oc, ninh daic liuz oix ninh dorn-jueiv mbuo biopv ninh yiem haaix. Ninh hnangv nor gorngv jienv oc, ninh gorngv, Yaakopv paaiv waac bun ninh nyei dorn mbuo, Yie aav lamh guei seix aqv. Oix zuqc dorh yie mingh caux yie nyei ong-taaix mbuo zangx jienv Hitv^tai Mienh, E^faa^lon nyei ndau, Makv^mbe^laa nyei mbaengx-kuotv. Naaiv deix ndau yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Mamle nyei gong, dong bung maengx. Yie se Apc^laa^ham tengx wuov dauh Hitv^tai Mienh, E^faa^lon, maaiz wuov nzong ndau caux wuov norm mbaengx-kuotv zoux zouv gemh. Ninh gorngv nyei leiz da'nyeic nyungc, ninh paaiv taux ninh gorngv, Yie aav lamh nzuonx seix aqv, heuc mbuo daaih yiem zunv, heuc hmuangv daaih yiem zunv gorngv nzengc waac mbuox ninh liuz, gorngv yie nzuonx seix nor, yie oix dorh mbuo mingh, heuc dorh yie mingh zangx hnangv norm dorngx. Da'nyeic nyungc naaiv bun mbuo mangc taux ninh aeqv, ninh maaih ziangx ndau nzengc mi'aqv, ninh maaiz ziangx ndau nzengc mi'aqv. Ninh Apc^laa^ham ninh gorngv, dongh nzong ndau jiex yie gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie fu haih biopv nyei auv, se gorngv baeqc baeqc duqv nyei ndau. Liuz mbuo buatc da'nyeic nyungc ninh maaiz ziangx ndau, liuc leiz ziangx ndau, nza'hmien gorngv mbuox ninh, yie nzuonx seix nor, mbuo dorh yie mingh wuov biopv yie wuov ndau. Yie haaix nzong ndau, yie haaix norm dorngx, dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham biopv yie haaix wuov. Da'faam nyungc oc, ninh daic liuz, Yaakopv daic liuz, hmuangv doic nyiemv. Ninh nyei dorn, Yosepv, nyiemv weic zuqc ninh gox cingx daaih maaih ninh daaih. Zoux bun mbuo mangc taux mienh nzuonx seix naaic maaih mienh nyiemv nyei, weic zuqc ninh mbuo nzauh. Fu'jueiv yietc zungv ninh mbuo gapv zunv daaih, ninh mbuo nyiemv taux, ninh mbuo cau fiem taux, weic zuqc ninh mbuo jangx taux dongh dauh mienh. Ninh mbuo tongx nimc taux ninh nyei, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, mv daaih gorngv ninh mbuo gapv zunv daaih nyiemv hnangv oc. Mv baac Yosepv naaic ninh benx yietc nyungc nyungc zeiv bun mbuo taux. Ging-Sou ninh gorngv Yosepv naaic mv maaih haaix nyungc dorngc ninh nyei maengc naaic. Zorqv mbuo hoqc taux Yosepv nyei maengc naaic, mv maaih nyungc dorngc taux ninh nyei maengc oc. Nyungc-nyungc ninh mingh taux daaih ninh zoux gan jienv Tin-Hungh hnangv. Mbuo buatc zuqc ninh gorx mbuo hoic ninh, ninh yaac mv longc zuiz. Zuqc mienh yie wuov ninh nyei bieiv oc, ninh nyei bieiv gorngv hoic ninh, bieiv nyei auv gorngv hoic ninh, zuqc zorqv wuonx loh, ninh yaac mv nzauh taux naaic. Ninh gan longx Tin-Hungh hnangv. Ninh nyei maengc naaic benx ninh nyungc nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Yosepv ninh gorngv ninh buatc ninh die dangx qiex. Ninh yiem jienv wuov, ninh aav lamh dangx qiex coc ninh mbuo yiem jienv wuov. Ninh gorngv ninh buatc ninh die dangx qiex, ninh ziouc puoqv jienv ninh nyei die nyei gu'nguaaic aqv, nyiemv, zom jienv ninh die nyei hmien. Tin Deic Douh 50 zaang da'1 yiemc. Daic mingh nyei mienh, daic nyei ziangh hoc mienh yiem jienv wuov mangc jienv ninh. Ninh paaiv tengx ninh zoux gong nyei mienh wuov deix oc. Ninh gorngv ninh die daic mi'aqv, ninh die oix mingh wuov biopv oc. Liuz ninh paaiv tengx ninh zoux gong mienh, ninh zoux ih zanc ninh zoux dauh domh jien yiem I^yipv Deic-Bung oc, paaiv ninh daaih longc ndie ziemx jienv ninh die, liuz bun ninh die nyei sin mv haih huv, bun ninh nyei seng mv huv oc, liuz mv zueiz. Ging-Sou ninh gorngv 50 zaang da'2 yiemc Tin Deic Douh. Liuz mbuo mangc taux ndie, naaiv ndie-sai ninh mbuo, ninh mbuo deix ndie-sai mienh longc 40 hnoi zoux naaiv deix ndie oc, tengx ninh zoux ninh nyei sin hnangv nor. Liuz bun mbuo mangc taux I^yipv nyei mienh tengx jienv nzauh, tengx jienv nyiemv. Mbuo da'yietv oc, ndaangc mbuo zuqc nzuonx seix mbuo zuqc maaih waac paaiv, zuqc maaih will gorngv mbuo zuqc nor zoux, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo ganh nyei dorngx oc. Gorngv taux gorngv yie nzuonx seix yie zuqc oix mbuo zoux hnangv nor. Da'faam nyungc oc, daic nyei ziangh hoc mienh nyiemv taux nyei. Naaiv mv baac mbuo mv zeiz nzauh hnangv maaih deix mienh maiv lamh kaux dorngx, mv baac mbuo nzauh nyei. Da'feix nyungc oc, doic caux hmuangv doic, dongh mbuo mangc taux mbuo nyei zien doic, mbuo hmuangv doic wuov deix oc, ninh mbuo zorqv gong cuotv daaih, zorqv ziangh hoc daaih liuc leiz ziangx sei. Naaiv mv zeiz daan mbuo mienh hnangv, Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo. Mbuo mangc taux Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 50 zaang da'4 yiemc taux da'6 yiemc, mbuo mangc taux maaih Yaakopv nzuonx seix liuz, mbuo mangc gaax wuov deix hnangv nor. Naaiv deix nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, Yosepv gorngv mbuox Faalo Hungh nyei jien, Se gorngv yie zoux duqv horpc meih mbuo nyei hnyouv, tov meih mbuo dorh yie naaiv deix waac mingh mbuox Faalo Hungh oc. Mbuox ninh, yie nyei die oix guei seix wuov zanc, ninh oix yie laengz jiex ngaengc waac dorh ninh nyei sei mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, zangx jienv ninh ganh nyei, ninh zuqc, zangx jienv ninh ganh zuqc ziangx nyei zouv-mouc. Hnangv naaic, tov bun yie dorh yie nyei die mingh zangx. Zangx liuz yie aengx nzuonx daaih. Ninh gorngv ninh die mv daic hnangv, ninh die zungv maaiz ziangx ndau, maaiz ziangx mi'aqv. Tov bun yie zorqv ziangh hoc, zoux gong nyei ziangh hoc mingh taux biopv ninh nyei sei. Liuz mbuo mangc taux muoz-doic, cien-ceqv doic caux jienv mingh. Da'hmz nyungc oc, yiem go yiem fatv nyei oc, mv gunv zoux hlo zoux faix mienh yietc zungv mingh taux mangc nzengc weic zuqc jangx taux naaic. Yosepv ziouc dorh ninh nyei die mingh zangx aqv. Faalo Hungh yietc zungv jien caux jienv mingh. Yiem hungh dinc zoux hlo wuov deix jien caux I^yipv Deic-Bung haaix dauh zoux hlo nyei mienh yaac gan jienv Yosepv mingh. Yosepv nyei hmuangv doic yaac caux jienv, muoz-doic aengx caux jienv nyei die nyei yietc biauv mienh yietc zungv gan jienv mingh. Mv daaih gorngv ninh gong doic, mv baac ninh ganh nyei hmuangv doic, muoz-doic haaix dauh baac caux jienv mingh. Mingh biopv ninh nyei die oc. Maaih maa cie oc, maaih mienh geh maaz caux jienv mingh. Naaiv deix mienh oc, yietc zungv benx yietc guanh camv nyei mienh camv gorx caux jienv mingh. Tin Deic Douh 50 zaang da'7 yiemc taux da'9 yiemc. Corc mbuo mangc Tin Deic Douh 49 zaang taux 50 zaang oc. Mbuo buatc taux nyei, ninh mbuo biopv liuz oc, ninh mbuo biopv liuz ninh mbuo hmuangv doic nzuonx daaih, ga'mienh nzuonx ga'mienh nyei biauv. Naaic da'luoqc nyungc. Tin Deic Douh naaic biopv ziangx liuz oc, mienh nzuonx mienh nyei biauv mi'aqv. Ninh mbuo zoux daaih ei jienv ninh nyei die nyei hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv Yaakopv nyei dorn mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nyei die paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo dorh sei mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, zangx jienv yiem Makv^mbe^laa wuov norm mbong ndau mbaengx kuotv, leih Mamle maiv nangc go, dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham tengx Hitv^tai Mienh E^faa^lon maaiz zoux zouv-gemh wuov nzong ndau. Ninh mbuo hmuangv doic oc, ei jienv ninh die paaiv nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo oix zuqc da'yietv oc, maaih paaiv nyei waac, maaih will, mbuo zoux, mbuo gox deix nyei ziangh hoc naaic. Mv daan naaiv mbuo maaih paaiv nyei waac gorngv yie oix meih hnangv nor zoux, oix meih hnangv nor zoux, oix meih hnangv nor tengx liuc leiz, oix meih hnangv nor tengx liuc leiz. Yesu ganh naaic fih hnangv nyei oc, mbuo buatc nyei. Ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax oc. Ninh cau fiem taux ninh ganh fai? Ninh gorngv mbuox mienh guangc wuov deix mienh zuiz, dongh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax guangc ninh mbuo zuiz. Mv baac ninh aav lamh nzuonx seix oc, aav lamh qiex dangx. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx Yo^han, Yo^han aac, naaiv meih nyei maa. Naaiv mbuox ninh nyei maa oc, Maa^li^yaa, naaiv meih nyei dorn. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaic ninh nyei youz mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, mv gaengh sienx ninh. Liuz yiem naaic mingh, Ging-Sou gorngv yiem naaic mingh, ninh nyei sai-gorx fai oc, ninh nyei gong-zoh oc, Yo^han, goux ninh maa mingh wuov douc, maaih paaiv nyei waac, maaih liuc leiz nyei waac. Mbuo mienh oc, mbuo hiuv duqv naaic zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hiuv duqv mbuo aav lamh nzuonx seix mbuo horpc zuqc maaih naaiv deix paaiv waac. Yie nzuonx seix yie oix meih hnangv nor zoux, meih oix zuqc caux dauh yiem, caux dauh yiem, tov meih haaix dauh tengx ninh dorh mv dauh. Mbuo horpc zuqc maaih nyungc waac oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mv daan gorngv mbuo zuqc maaih paaiv nyei waac, mbuo yaac zuqc maaih liuc leiz ziangx dorngx nyei waac. Mbuo zuqc maaiz ziangx zoh, maaiz ziangx benv. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic mbuo maaiz ziangx ndau oc. Mbuo liuc leiz ziangx deix jauv. Liuz nor liemh zeih mv zuqc hoic taux, liemh zeih mv zuqc kouv. Liuz nyungc-nyungc mbuo oix nyei mbuo ganh liuc leiz ziangx ndaangc mi'aqv. Mbuo jiu-baang longx nyei oc, mbuo zinh ndaangc mbuo, dongh mbuo gox deix baan wuov, mbuo maaiz zinh ndaangc zanc nyei ziangh hoc mbuo maaiz wuov. Liuc leiz ziangx, zorqv yietv maaih haaix nyungc sic mbuo bun sou janx hnangv nor hungh hec gorx tengx mbuo liuc leiz. Mbuo hnangv doic hungh hec gorx liuc leiz. Dorngx mbuo oix yiem nyei dorngx mbuo duqv mi'aqv, benv mbuo longc nyei mbuo duqv mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo laaic duqv gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh sin naaic, nzuonx seix naaic mv jienv hnangv, oix zoux haaix nyungc duqv nyei hnangv. Mbuo mangc gaax oc, liuc leiz biopv naaic jienv nyei oc, weic zuqc ninh gorngv ninh maaiz ziangx ndau. Mbuo liuc leiz ziangx, mouz laanh mienh zuqc liuc leiz ziangx goux jienv mbuo ganh oc, maaih zuqc zoqc maaih zinh nyaanh bietv ganh. Maaih deix gorngv mv maaih nyaanh zuqc buov, ndau naaic zanc nyei, corc mbuo liuc leiz ziangx naaic. Maaih hungh jaa ndau, maaih ziex nyungc zanc, corc mbuo oix ei Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc gorngv oix zuqc hnangv naaiv zoux zanc nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo liuc leiz mbuo nyei maengc, nqa'haav laai dongh mbuo ziangh jienv seix liuc leiz mbuo nyei maengc gan longx Tin-Hungh. Nqa'haav laai nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh gorngv oc, biopv se jaaix, buov se gauh zanc nor. Mv gunv zanc fai oc, naaiv se mv zeiz benx Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Sorng mbuo gengh maaih zinh zoih oc. Naaic maaih ndau dongh wuov zanc nyei ndau, mbuo mv zuqc bun nyaanh, mbuo baeqc wetv daaih ndau liuz, wuov biopv naaic mbuo ndortv nyaanh naaic weic zuqc mbuo ndortv dongh deix nyaanh dongh ninh tengx mbuo wetv deix kuotv nyei nyaanh hnangv. Sorng mbuo oix zoux horpc naaic, zanc fai jaaix naaic mv zeiz cih cunx ndorqc. Biopv naaic yaac maaih dorngx zanc nyei. Jienv jiex naaic mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic mbuo zoux dorngc deix, yie mv zeiz gorngv taux zinh ndaangc zoux dorngc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mbuo zoux dorngc deix naaic mbuo mv haih nzuonx mingh yienc oc. Mv baac yiem naaiv mingh wuov douc naaic dongh mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei. Zoux horpc Tin-Hungh mingh wuov douc bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh haih duqv a'hneiv. Maiv maaih yietc norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv heuc mbuo gorngv zuqc buov dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic mingh nyei mienh. Mv maaih yietc norm dorngx gorngv taux buov. Weic naaiv oc, meih mv maaih dorngx gorngv buov. Norm norm dorngx gorngv heuc mbuo zangx, gorngv taux heuc biopv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc ei jienv naaic zoux. Norm dorngx biux mengh taux mbuo hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo hoqc liuz, mbuo zaah liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix nyei, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Maaih camv nyei Giduc mienh oc, ninh mbuo mv zaah Ging-Sou, ninh mbuo mv hiuv duqv daic liuz naaic biopv fai buov oc. Haaix nyungc gauh zanc, haaix nyungc gauh hungh hec ninh mbuo zoux mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mv hiuv duqv oc, liuz ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, liuz nqa'haav ninh mbuo hnamv nzuonx, orv, feix duqv. Weic naaiv yie njaaux taux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv oc, mbuo mv feix duqv. Mbuo buov nyei sin oc, zorngv zuqc douz buov naaic haih Tin-Hungh haih bun ninh nangh nyei lorqc. Mv baac dongh mbuo ziangh nzuonx seix liuz, mbuo mv zuqc douz buov oc. Hnangv naaic mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz ziangx sin. Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc hnangv nor liuc leiz. Mbuo nyei mauv se gorngv bun mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv, orv, zoux jiex daaih dorngc nyei jauv. Nyei mauv naaic bun mbuo haih zoux horpc mingh wuov douc jauv. Mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor, mauv bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh. Yie sienx Ging-Sou naaic mengh nyei heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc biopv fai zangx sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic mbuo simv nqoi mv zuotc taux zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh. Ih zanc zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo maaih camv nyei yiem dieh norm fingx naaic ninh mbuo zuqc buov ninh mbuo nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo simv nqoi mbuo mv zuotc taux zaangc zienh nyei jauv. Mbuo simv nqoi mv zuotc taux zaangc mienv nyei jauv zinh ndaangc mbuo zoux jauv. Mbuo biopv benx fangx gorngv kuv fienx. Mbuo nzuonx seix yiem ziangh hoc nzuonx seix corc haih gorngv taux mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv. Biopv bun mbuo mangc taux kuv fienx oc. Naaiv yie mbuo zuangx njiec ndau, dieh hnoi ninh oix guqc nyaah cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv ninh oix bun guqc nyaah cuotv daaih. Liuz Tin-Hungh oix dorh jienv ninh lingh wuonh daaih, ninh nyei lingh wuonh aengx oix gapv ninh sin duqv goiv yienc daaih Tin-Hungh daaih da'nyeic wuov nzunc. Oix hnangv nor bun mbuo mangc taux kuv fienx nyei jauv. Mv baac weic zuqc mbuo mv zaah taux naaic hnangv nor, mbuo laaic duqv mbuo nyei sin ziangx daaih ziangx loh, mbuo mingh tin-dorngh mi'aqv. Duqv siang-sin mi'aqv nor, mbuo laaic duqv hnangv nor. Naaiv mbuo buov mv benx hnyouv lorqc, buov liuz ziangx mi'aqv, mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Ziouc wuom nyei leiz aac, nuqv taux wuov mbuo daic biopv jienv. Ziangh oc, ziangh jienv nyei sin naaic jienv nyei oc, weic zuqc mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh singx dinc. Weic naaiv mbuo zuqc goux cing-nzengc, nzuonx seix mbuo nyei sin naaic jienv fih hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, dauh mienh naaiv yietc nyungc biux mengh taux hnamv nyei jauv oc. Mbuo haaix zanc gorngv taux mbuo zuqc hnamv mienh nor, zeiz hnangv. Mbuo laanh zuqc laanh hnamv laanh nor. Mbuo buatc aqc jiex bun mbuo zoux naaic, buov nyei jauv mbuo mangc, zorngv mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh oc, dingc zuiz buov oc. Dauh mienh naaic yie hnamv gorngv ninh oc, yie buov ninh aqv. Mbuo ganh hiuv duqv oc hnangv nor. Naaic jienv nyei aqc dongh bun mbuo hnamv taux nyei, biux mengh taux hnamv nyei jauv. Yie mv haih gorngv, naaiv nyei auv yie hnamv gorngv ninh ziangh seix mingh yie longc ninh, yie hnamv gorngv ninh ih zanc ninh daic yie buov guangc mi'aqv. Mienh gorngv, o, dauh mienh hnamv daaih ninh auv aac, daic mingh daaih, nor ninh auv ziangh seix zoux gong ninh mbuo kouv mv baac daic mingh ninh nyaanh mv oix longc oc, daaih mingh buov guangc ninh auv. Mv daan gorngv bun mienh daanh taux sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mv zeiz bun taux kuv fienx nyei jauv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, daic mingh nyei mienh nyei sin naaic biopv oc, zaangx oc, hnangv zuangx nyim nor. Tin-Hungh bun ninh aengx guqc nyaah daaih duqv siang-sin. Tov Tin-Hungh bun mbuo oc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zuotc jienv hoqc taux Tin-Hungh waac aengx mangc nongx deix. Mbuo gunv zaah mangc oc, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, maaih haaix norm dorngx dongh sienx Tin-Hungh mienh daic liuz buov nyei fai? Mv baac mbuo mangc taux zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo buov. Mbuo yaac mangc taux zuqc dingc zuiz mienh ninh mbuo buov. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh kuv fienx se gorngv biopv. Jienv nyei mbuo mangc Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv. Hnangv naaic mbuo zoux nyungc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv oix ei fai? Fai mbuo gengh mv hiuv duqv mbuo zoux dorngc? Fai gorngv mbuo mv hiuv duqv liuz nor mv hiuv gauh longx fai? Yie tov Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang oc, hiuv duqv liuz ei naaic, hiuv duqv liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Jiex daaih mbuo mv haih yienc aqv oc. Corc mbuo buov liuz jiex daaih nyei mienh mv haih yienc, mv baac mingh wuov douc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo biopv mbuo zaangc, weic mbuo zuotc jienv Tin-Hungh nyei waac, yiem loz-ngaengc waac, yiem saeng-ngaengc waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mv gaengh nzuonx seix coc, mbuo maaih waac paaiv, liuz bun mbuo nyei hmuangv doic maaih sung nyei jauv. Sortv zoux die mienh mbuo paaiv liuz naaic oc, mbuo horpc jueiv tongx nimc domh mienh nyei mienh naaic, horpc zuqc ei jienv ninh nyei paaiv nyei waac zoux. Gorngv yie oix hnangv nor zoux, yie nzuonx seix mingh, mv dauh fu'jueiv oix zuqc hnangv nor zoux, mv dauh zuqc hnangv nor zoux, mv dauh zoux, horpc zuqc paaiv hnangv nor, hnangv Yaakopv zoux nor. Paaiv ziangx liuz haaix dauh haaix dauh goux haaix dauh, haaix dauh goux haaix dauh. Hnangv Yesu zoux nor. Yo^han aah, meih goux nyei maa. Yiem naaic mingh Yo^han caux ninh maa yiem. Mbuo mv daan hnangv, mbuo ziangh seix ziouc mbuo zuqc liuc leiz ziangx deix jauv. Zeiz nyei, deix baav mbuo maaih deix mienh mv liuc leiz taux, mbuo nzuonx seix hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nzuonx seix mbuo hoic zuqc mbuo auv mbuo nyei nqox. Mv daan gorngv ninh mbuo zuqc nzauh, ninh mbuo zuqc liuc leiz deix jauv. Corc mbuo ziangh seix ziouc mbuo liuc leiz ziangx deix nor, mbuo nzuonx seix naaic haaix dauh baac hungh heic nyei tengx gorngv deix jauv. Mv daan hnangv, mbuo maaih mv deix waac fiev jienv nor hungh heic nyei. Mbuo buatc nzuonx seix oc, ih zanc Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo hungh heic fiev jienv sou oc. Mv dauh mienh nzuonx seix, ninh qiex lamh dangx ninh oix zuqc hnangv nor zoux, fiev jienv sou oc. Yie qiex dangx se gorngv yie daaih mv nqorngv-famv zoux gong mv duqv tengx haaix nyungc yie, fiev jienv sou nor mv zuqc maaih hmuangv doic daaih maaih sic. Maaih camv nyei weic zuqc mv maaih mv deix sou nor, dangh ninh mbuo mv dauh gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, mv dauh gorngv oix zuqc hnangv nor zoux oc. Liuz weic zuqc ninh mv maaih paaiv nyei waac, weic zuqc ninh nzuonx seix bun fu'jueiv maaih sic. Weic naaiv zuqc maaih paaiv nyei waac liuz nor, ninh mbuo ei jienv ninh paaiv nyei waac, weic zuqc mouz laanh mienh oix tongx nimc ninh diex maac. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv mengh, ndongc naaiv cing liuz nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic mingh mbuo biopv fai buov oc. Yie ganh buatc Ging-Sou nor njaaux duqv mengh nyei oc, daic mingh mbuo biopv fai zaangc. Mv maaih nor dorngx gorngv taux buov. Yie cau fiem deix taux nyei oc, se gorngv maaih deix mienh ninh mbuo zoux haaix nyungc weic zuqc buov oc, weic zuqc mv maaih nyaanh fai maaih dorngx zuov baeqc bun longc biopv nyei. Corc maaih deix mienh oc, dongh ninh butv baengc daaih hnangv nor zoux liuz daaih haih ndutv haaix nyungc baengc fai jiex mi'aqv oc. Mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv. Mbuo loz nyei mbuo zuqc nyungc-nyungc jiex nzengc. Mbuo mv gaengh benx gorngv siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Maaih leiz gorngv goiv yienc nzengc, mbuo mv sienx hnangv zinh ndaangc nor, weic zuqc mbuo sienx naaic zaangc zienh nyei mienh mbuo hnangv nor sienx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou mv zeiz njaaux taux hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh zuqc daic, maaih norm ziangh hoc zuqc daic nyei. Daic liuz mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz. Liuc leiz mbuo nyei sin zaangc naaiv, yie gorngv nqa'haav laai joux waac. Wuov zuqc hnoi maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic hnangv nor zoux oc. Maaih deix mienh gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc liuc leiz nongx. Hnangv yie gorngv nor, meih mv liuc leiz nongx, mienh haih daanh nyei. Apc^laa^ham gorngv, naaiv zuov baeqc bun nyei ndau yie fu haih biopv nyei auv oc. Dauh mienh gorngv, dauh mienh nyei auv liepc zungv liuc leiz nongx. Mbuo maaic ndau mbu'ziex, maaic jaaix jiex nyei ndau, yie longc naaic, longx jiex nyei ndau yie maaiz daaih. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic nor, mbuo zuqc zoux longx gorngv laih daaih benx mengh dauh, yaac mv zeiz hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv hnangv nor. Dongh haaix nyungc dongh mbuo liuc leiz ziangx dongh mbuo haih zoux nyei, benx doix-dangc nyei jauv. Mv zeiz zoux daaih hoic mbuo nyei fu'jueiv zoux qiemx zaeqv fai hoic mienh ziangh seix deix zuqc kouv. Mv baac mv zeiz zoux daaih hei gorx liuz bun mienh haih daanh mbuo yaac dangh Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei. Naaic mbuo, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh buatc taux naaic nyei. Zeiz nyei oc, mbuo mv zeiz dongh norm ziangh hoc daaih benx, haaix jih gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc oc. Nzuonx seix ziangh hoc naaic mv zeiz benx longc mengh dauh ziangh hoc. Nzuonx seix ziangh hoc naaic mbuo zoux weic jangx taux dongh dauh mienh nyei en-zingh nyei ziangh hoc. Naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih liuz bun mienh mangc taux, mv baac mbuo zoux daaih biux mengh taux mbuo nyei hnyouv bun taux dauh mienh, mbuo nyei hnamv bun taux dauh mienh. Ging-Sou naaic njaaux hnangv nor, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Meih nyei waac gorngv, meih zeix yie mbuo daaih yiem nie, yie mbuo zuqc nzuonx zuqc nie. Yie mbuo mouz laanh mienh gox jienv mingh, yie mbuo hiuv duqv nyei hnangv Ziouv nyei waac Hipv^lu Sou gorngv nor, maaih norm ziangh hoc yie mbuo zuqc nzuonx seix. Yie mbuo nzuonx seix liuz yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor liuc leiz yie mbuo sin. Yiem naaiv Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac mengh nyei. Mouz laanh mienh ninh mbuo liuc leiz, ninh mbuo liuc leiz duqv longx. Zaangc Diex, dongh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh yiem siang-ngaengc waac, mienh zong daic sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zungv yiem naaic ga'hlen nyei mienh zungv mv zeiz ninh mbuo muoz-doic, ninh mbuo zorqv daaih tengx biopv, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, gan longx Tin-Hungh mienh. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex, ninh mbuo ganh nyei muoz-doic, ninh mbuo ganh die, ninh mbuo ganh maa nyei mienh, ninh mbuo gengh liuc leiz longx nyei. Weic mv zeiz gorngv benx mengh dauh jauv, mv baac benx tongx nimc nyei jauv, benx zieqv duqv gorngv Ziouv zeix ninh mbuo daaih. Ninh mbuo sin benx singx dinc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo jiu-baang mienh, bun ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo ih hnoi haiz liuz gaux mi'aqv, bun ninh nzuonx mingh ninh mbuo ganh zaah mangc yiem Tin Deic Douh zaah taux Laauc Yaangh Sou, mangc gaax nzuonx seix nyei mienh, daic mingh nyei mienh, mienh hnangv nor zoux, mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux taux ninh mbuo hnangv nor zoux, liuz bun ninh mbuo zuotc jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex dauh yie mbuo zueiz jienv naaiv. Deix baav yie mbuo hnamv jiex daaih nyei jauv fai duqv hnangv nor fai duqv hnangv naaiv, jiex daaih yie mbuo mv haih yienc. Mv baac mingh wuov douh yie mbuo haih yienc nyei, Zaangc Diex, haih yienc daaih zuangv jienv Ziouv, bun jiu-baang mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux nyei hnangv nor aengv taux Ziouv nyei mbuox, hnangv nor aengv taux ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux nqa'haav laai nzung. Mbuo haiz naaiv deix zungv za'gengh longx haic, hnamv daaih bun mbuo haih buatc naaiv norm hoc-dauh se za'gengh jienv nyei weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo haih buatc gorngv jiex daaih mbuo hnangv nor mienh fai mbuo buatc jiex daaih hnangv nor zoux, zanc mbuo hnangv nor buatc doix Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, hnamv daaih bun mbuo za'gengh haih tengx mbuo yietc zungv. Mbuo oix guon diuh nzung gorngv taux Tin-Hungh zoix hlo nyei en, bun mbuo haih duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei buoz-ndiev daic nyei qaqv yietc zungv, mv baac bun mbuo haih ziangh yiem Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Mbuo baaux taux guon jangx taux Tin-Hungh nyei en, mbuo hnangv nor haih ziangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyungc oc. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem nzingh maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuo horngh nyei hnamv zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Maaih chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnaangx sorngx nor, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx mbuo dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.